¿Recuerdas cuando una sola expresión lo resumía todo? Cuando los mayores conversaban con sabiduría y las palabras poseían esencia, México se comunicaba con refranes. Frases que orientaban, provocaban carcajadas y educaban sin requerir explicaciones detalladas. Hoy explorarás 35 refranes mexicanos que casi nadie evoca. Quédate hasta el cierre, porque el último encierra una anécdota que pocos conocen y que aún resuena en el alma de México. Camarón que se duerme, se lo lleva la corriente. Este refrán surgió en las playas del Golfo de México. Los pescadores lo empleaban para alertar a los novatos que si el camarón permanecía inmóvil, la corriente lo arrastraba irremediablemente. Con los años trascendió del océano a la rutina cotidiana. Durante las décadas de 50 y 60 ganó fama en aulas y mercados ambulantes. Servía para ilustrar que quien se confía pierde la chance. Hoy muchos muchachos apenas lo identifican, aunque su espíritu permanece activo porque en México desplazarse y ajustarse siempre ha formado parte del talento nacional. Al que madruga, Dios lo ayuda. Durante gran parte del siglo anterior, esta expresión resonaba en los hogares mexicanos desde el alba. Las abuelas la pronunciaban mientras preparaban el café de olla o el atole. Era la forma más cálida de inculcar disciplina y perseverancia. El proverbio tiene raíz española, pero en México se transformó en emblema de labor y optimismo. Quien madrugaba conquistaba el aprecio de los demás. Hoy se emplea menos porque la existencia moderna transcurre de noche. Aún así, su lección permanece nítida. El empeño matutino abre senderos que la flojera jamás hallará. A falta de pan, tortillas. En los pueblos antiguos, cuando el pan era un capricho exclusivo de las urbes, las familias se adaptaban con lo disponible en casa. La tortilla caliente del comal se erigió en ícono de astucia y subsistencia. Con el tiempo, la expresión adquirió mayor profundidad en el día a día. Servía para evocar que siempre existen opciones, aunque no ideales. En los años 70 aún se oía en las cocinas o entre carcajadas durante las comidas familiares. Hoy casi no se menciona, pero sigue evocando que el mexicano no se derrota. Si escasea el pan, se valora la tortilla. El que es perico, donde quiera es verde. Hay expresiones que emergen del colorido y la vitalidad del lenguaje mexicano. Esta exalta a quienes preservan su identidad sin importar el sitio. El perico, sin importar dónde se halle, siempre conserva su matiz verde intenso. Durante las décadas de los 60 y 70 se utilizaba para aplaudir al que avanzaba con elegancia. También era habitual en la música ranchera y en los espectáculos de comedia popular. Hoy evoca nostalgia, pero conserva su lección intacta. El genuino resplandece donde esté, porque la raíz mexicana nunca desvanece su tono. No hay peor lucha que la que no se hace. En México, esta expresión se erigió en estandarte de motivación para quienes arrancaban desde cero. Se oía en las charlas post-cena y entre los trabajadores que anhelaban un futuro mejor. Era la forma más directa de afirmar que capitular no es alternativa. Durante las décadas de los 70 y 80 se repetía en colegios, fábricas y domicilios. Hoy casi no se emplea, suplantada por consignas motivacionales en inglés. Sin embargo, retiene una enseñanza honda. El intento supera al resultado y el coraje de probar sigue integrando el temperamento mexicano. A palabras necias, oídos sordos. Durante generaciones, las madres mexicanas recurrieron a esta expresión para fomentar ecuanimidad. Servía para silenciar al cotilla y preservar la compostura ante el agravio. Era una academia de tolerancia y consideración sin discursos. El proverbio proviene de España, pero en México se suavizó, se volvió más rutinario. En los años 70 era frecuente oírlo en telenovelas o emisiones radiales. Hoy casi no se percibe, aunque su lección es más valiosa que nunca. En épocas donde todos emiten juicio sobre todo, aprender a ignorar sigue siendo una modalidad de inteligencia. Más sabe el diablo por viejo que por diablo. En la existencia rural de mediados del siglo pasado, los ancianos empleaban esta expresión para establecer autoridad. Era una alerta camuflada de gracia. La vivencia instruye más que la malicia. Quien la pronunciaba lo hacía con serenidad, convencido de que los años ordenan todo. Su raíz proviene del acervo español, pero el mexicano la incorporó con malicia. En talleres, mercados y barrios se transformó en una lección aplicada. Hoy parece vetusta, pero su certeza permanece vigente. Nada instruye tanto como los años y ninguna urgencia suplanta lo que solo otorga el tiempo.
El que a buen árbol se arrima, buena sombra le cobija. En los pueblos tradicionales, este proverbio se utilizaba como orientación y alerta, indicaba que quien se aproxima a individuos sabios o de buena reputación termina resguardado por su modelo. Era componente del aprendizaje familiar y se transmitía de generación en generación. Durante los años 50 y 60 era habitual entre labriegos y mercaderes, también se oía en los gremios, cuando los novatos seleccionaban a su mentor. Hoy casi ha desaparecido, reemplazado por conceptos de autonomía y autosuficiencia, pero su núcleo sigue siendo válido. Rodearse de personas valiosas siempre brinda refugio cuando el sol aprieta, ladrón que roba al ladrón tiene 100 años de perdón. Pocos proverbios ilustran también la astucia mexicana. Se empleaba para excusar con gracia las pequeñas artimañas del cotidiano, no exaltaba el hurto, sino la sagacidad ante el abuso. En los 70 se oía en filmes de comedia y pláticas vecinales. Era una modalidad popular de censurar la corrupción con una sonrisa, hoy resuena menos, aunque persiste en la memoria colectiva porque en México incluso la censura se realiza riendo y este refrán lo evidencia. La inteligencia, cuando se aplica contra el opresor, siempre contó con un matiz de indulgencia. Mal de muchos, consuelo de tontos entre los proverbios más rigurosos del idioma mexicano, este ocupa un sitio destacado, reprende la práctica de reconfortarse con el infortunio ajeno. Era un llamado a la accountability y al juicio práctico. En la mitad del siglo XX lo pronunciaban los educadores rurales y los progenitores estrictos. Deseaban evocar que compararse con otros no resuelve nada, hoy apenas se oye, tal vez porque optamos por expresiones más suaves. Sin embargo, su lección no ha menguado. Aceptar la mediocridad nunca fue alivio y el auténtico cambio inicia introspección, el que nace pa' maceta no pasa del corredor. En la existencia rural mexicana, esta expresión servía para evocar los confines del destino. Las macetas decoraban los pasillos, siempre en idéntico sitio, de allí surgió la alegoría de quien no logra salir de su espacio natural. Durante décadas se utilizó entre carcajadas o con aceptación. A veces como mofa, otras como conocimiento aplicado, hoy parece derrotista en una era que impulsa el todo es factible. Aún así, retiene una enseñanza ancestral. No todos los trayectos se imponen y el tiempo ubica a cada uno donde corresponde prosperar. Dime con quién andas y te diré quién eres. Esta expresión integró la formación ética mexicana durante generaciones. Los padres la reiteraban para ilustrar que las compañías forjan el temperamento. Era una alerta envuelta en afecto y mando, en los años 60 y 70 resonaba en los hogares, en los planteles y hasta en el cine. Representaba una etapa en la que la fama era relevante. Hoy se percibe poco, suplantada por una perspectiva más independiente del ser, pero su lección aún palpita, seleccionar bien las amistades sigue siendo una modalidad de seleccionar el propio porvenir. Donde manda capitán, no gobierna marinero. En los antiguos gremios mexicanos, la jerarquía formaba parte del aprendizaje. El novato acataba al maestro y el respeto sostenía el equilibrio. Así surgió la práctica de repetir esta expresión cada vez que alguien pretendía dirigir más de lo debido. Con los años se propagó a las familias y los empleos, era una forma de delimitar sin altercados. Hoy, en una sociedad más plana, parece vestigio de otra era. Sin embargo, aún conserva lógica, cuando abundan capitanes, la embarcación termina sin dirección. A caballo regalado no se le ve colmillo. Su raíz proviene de una práctica aplicada, en los pueblos se inspeccionaban los dientes del caballo para determinar su edad antes de adquirirlo. Pero si era un presente, examinarle el colmillo se consideraba descortesía. El proverbio se difundió en todo México para inculcar agradecimiento, los padres lo mencionaban cuando los hijos protestaban por un obsequio modesto. Hoy se oye poco, aunque permanece válido. Aceptar lo recibido con modestia sigue siendo una cualidad que no caduca. Árbol que nace torcido, jamás su tronco endereza. Durante generaciones, esta expresión se empleó para discutir temperamento y crianza. Se pronunciaba cuando un infante exhibía hábitos arduos de rectificar, era una alerta precoz sobre la relevancia de formar adecuadamente desde temprana edad. Su origen es español, pero en México se integró al vocabulario usual.
En los años 50 y 60 surgía en la radio y en pláticas barriales, hoy se percibe menos, sustituida por conceptos más elásticos sobre la transformación. Aún así, retiene una lección sólida. La disciplina inicial deja raíces que perduran toda la vida. El muerto al pozo y el vivo al gozo, este proverbio ilustra la forma en que el mexicano confronta la pérdida con gracia. Se utilizaba para asumir que la existencia prosigue por penosa que resulte. La partida era una modalidad de alivio popular ante el deceso, tan presente en nuestra tradición durante el siglo XX. Se oía en velorios o entre vecinos. Pronunciado con ironía, hoy se considera una manifestación intensa, aunque conserva un fondo inteligente. En México, el luto siempre ha coexistido con la carcajada y esta expresión evoca que hasta la aflicción puede transmutarse en vitalidad. Vas a ver de qué lado masca la iguana surgió en el lenguaje norteño y se propagó por toda la nación, se empleaba como alerta, una forma de indicar que alguien descubriría de lo que uno era capaz. Poseía vigor, malicia y dignidad. En los 70 y 80 fue muy habitual en el cine popular y en el diálogo diario, hoy se oye menos, pero persiste en manifestaciones modernas con idéntico matiz retador. Refleja ese ánimo mexicano que fusiona valentía y gracia. Una garantía de consideración camuflada de intimidación amigable, salió más caro el caldo que las albóndigas. Este refrán surgió en las cocinas y se integró al lenguaje cotidiano.